En el año de 1948, la revista Tiempos Nuevos, refiriéndose a las noticias de la prensa norteamericana sobre los platillos voladores, comentó: la psicosis desatada en el mundo occidental sobre las apariciones de los llamados platillos voladores son solamente un arma psicológica empleada. Ahora, ¿qué fue lo que hizo cambiar de opinión a los jerarcas rusos sobre el debatido tema de los ovnis? Antes de dar contestación a esta pregunta, empecemos por hacer notar que a lo largo de todo el territorio ruso, se habla, por ejemplo, que, a fines del siglo XVIII, existió un hombre al que se le conocía como el hechicero de Petersburgo. Y de la misma forma se menciona a los hombres de negro, y qué decir de los campesinos habitantes de las estepas. Pero entre todas estas leyendas, existe una que, a nuestro juicio, guarda una estrecha relación con el tema que aquí tratamos. Solo que, ¿quién fue realmente este hombre? Bueno, si hemos de creer las leyendas, se cuenta que el cosaco Pushkin era un hombre de pésima fama. Sucedió que un día, en un pequeño claro del bosque cercano a un pueblo campesino situado en los márgenes del Don, cuna de los cosacos, varios hombres sorpresivamente se encontraron con la misteriosa esfera. Fue observada por los hombres con una curiosidad supersticiosa, concluyendo afirmando en forma unánime que eran incapaces de entender la forma en que la misma había llegado a ese lugar. En efecto, la perfecta conservación de la vegetación alrededor de la esfera y la ausencia de hoyancos o depresiones en donde la misma estaba asentada mostraban que incluso no podía haber caído del cielo. La esfera era lisa, grisácea, del color de una bala de plomo, y cuando los hombres trataron de moverla ayudados con grandes pértigas, descubrieron que su peso era inmenso, pues no pudieron moverla un solo milímetro. Desanimados por su fracaso ante el peso de la extraña esfera, cuando tuvieron que retroceder ante la súbita aparición del cosaco Pushkin, montado en su brioso caballo, a gritos empezó a interrogarlos. Los campesinos no tuvieron más remedio que proporcionar al terrible cosaco Pushkin los pormenores del caso. El cosaco Pushkin, molesto con los campesinos, reprochándole su falta de valor y no haber hecho nada ante la enigmática esfera, decidió de manera brusca y tajante ir contra la esfera, demostrándoles a los campesinos que no había nada que temer. Mientras el cosaco Pushkin descargaba terribles mandobles sobre la esfera, los campesinos fueron testigos de algo insólito. Sobre la lisa superficie de la esfera, apareció de pronto algo que asemejaba a un enorme ojo. Los campesinos gritaron y retrocedieron aterrorizados, pero el cosaco Pushkin, entre grandes risotadas e insultos, empezó a descargar grandes tajos sobre el ojo que había aparecido en la esfera. Lo que siguió a continuación parece realmente un relato de ciencia ficción, según los testimonios del hecho. El cosaco Pushkin, como su caballo, empezaban a perder consistencia, a hacerse transparente y a desvanecerse del todo en el aire. Todos vieron la desconcertante escena, excepto quizá el cosaco Pushkin, quien siguió profiriendo gritos y maldiciones, que poco a poco se fueron oyendo cada vez más lejos. ¿Qué había sucedido? Los horrorizados campesinos no se quedaron para averiguarlo. Huyeron atropellándose entre sí y no pararon de correr hasta el pueblo. 2 días después, los campesinos tuvieron que rectificar sus suposiciones, al ver aparecer a la entrada del pueblo al cosaco Pushkin montado en su caballo. Pushkin no recordaba nada de lo que había pasado, pero cuando escuchó a los campesinos nombrar la bola, se puso furioso y corrió de nueva cuenta hacia el bosque gritando. Solo que, cuando el furioso cosaco llegó al bosque, la esfera metálica ya había desaparecido. Y así termina la leyenda rusa del cosaco Pushkin, dada a conocer en 1948, por la revista Tiempos Nuevos, relacionándola irónicamente con las apariciones de ovnis en los países occidentales. Ahora bien, si esa era su forma de pensar con respecto a los ovnis, en el año de 1948, ¿qué fue entonces lo que hizo cambiar radicalmente de opinión? En efecto, una espléndida mañana de agosto de 1950, en plena guerra de Corea, un avión ruso de exploración acompañado por una escolta de 2 cazas, sobrevolaban el mar de Japón. Abajo, un barco mercante japonés que observaba la formación. Prácticamente de la nada, un cuerpo redondo, de gran luminosidad surcó el cielo y se detuvo en mitad del aire, por delante de los aviones. La reacción de los aviones rusos fue instantánea.
El aparato de exploración invirtió inmediatamente su ruta y los cazas se abrieron en abanico listos para el ataque. Uno de los cazas rusos, luego de ejecutar varias pasadas por encima del ovni, decidió jugarse el todo por el todo, puso al platillo en la mira de sus ametralladoras. Lo que sucedió entonces, al decir de la tripulación del mercante japonés, fue un espectáculo realmente alucinante. El caza ruso picó sobre el ovni y de pronto, pareció quedar por un momento suspendido en el aire, luego empezó a vibrar, parecía multiplicarse, hasta estallar en el aire y caer al mar convertido en pequeños fragmentos. Después, según los testimonios del piloto de otro caza ruso y del capitán y tripulantes del mercante japonés, el ovni se elevó en fracciones de segundos, varios centenares de metros, corrigió su rumbo, desapareciendo en el cielo a una velocidad ultraterrena. ¿Qué había sucedido? ¿Había chocado el caza ruso con el ovni? ¿Se había estrellado, acaso, con un campo de fuerza producido por este? Pero, un poco de luz sobre este misterio, vino a hacerse muchos años más tarde, luego de terminada la guerra de Corea, y suavizadas un poco las relaciones internacionales entre los dos colosos, Rusia y Estados Unidos. El primero de ellos ocurrió el 7 de enero de 1948, en las cercanías de la base aérea de Goodman, en territorio de los Estados Unidos. En efecto, el 8 de enero de 1948, el pueblo entero de los Estados Unidos fue sacudido por una noticia a 8 columnas, publicadas en todos los diarios del país. ¿Qué había sucedido para motivar dicho encabezado? Nada menos que la desintegración en el aire de un caza F-51 al mando del capitán Thomas Manchau, cuando perseguía un ovni. Años más tarde, el 23 de junio de 1950, un DCA de matrícula estadounidense, con 58 personas a bordo, se enfrentó de pronto con una sombra redondeada de la que emanaba una luz rojiza. Al parecer el ovni emergió súbitamente de entre las nubes y permaneció un instante inmóvil frente al DCA, describió después un arco, perdió altura aparentemente y luego, volvió a elevarse de repente. Meses más tarde, el 2 de mayo de 1953, a escasos 3 minutos de vuelo del aeropuerto de Dum Dum, en Calcuta, India, un comete aerolíneas británicas con 43 pasajeros a bordo, y ante la mirada de cientos de testigos, fue golpeado en el aire por un ovni, le explotó y cayó a tierra prácticamente pulverizado. Los buzos de la Marina norteamericana trataron en vano en recuperar los restos del avión destruido, trabajando a 50 metros de profundidad en el lecho fangoso del lago Boone. En realidad, los restos recuperados daban la impresión de una placa de vidrio colocada sobre una mesa y luego pulverizadas con una plancha neumática de hierro. Y algo más, los restos del comete Calcuta también presentaron esa impresionante apariencia. Ahora bien, ¿a qué podía atribuirse esta destrucción tan implacable de los aviones? Obviamente no una explosión, es decir, no a una explosión de la que normalmente ocurren en los accidentes aéreos. El rayo de la muerte fue la primera solución que vino a la cabeza del público y aficionados a los relatos de la ciencia ficción. En realidad, y solo en calidad de hipótesis, los técnicos en la materia hablaron del choque de dos cuerpos, uno de los cuales se desplaza por el aire a velocidades ultraterrenas. A que puede llamarse realmente velocidades ultraterrenas, a fuerzas inconcebibles que pulverizan la materia que alcanzan a rozar, convirtiendo en un segundo toneladas de acero en fragmentos cristalizados. Y de ser así, se sigue todavía dudando de la existencia de inteligencia extraterrestre, que han alcanzado una tecnología que nosotros apenas soñamos en alcanzar. Gracias por llegar al final del video. Si te ha gustado, suscríbete, déjanos un like que nos ayuda muchísimo y activa la campanita para que te notifique el siguiente capítulo.